Text mo ako? Sige, text mo ako. Kanta ka muna happy birthday. Denise. Mami po. Happy birthday, Mami. Dali, kanta ka muna. Birthday ni Mami ngayon. Denise. Denise. Gulat ikaw? Denise, harap. Denise. Mami po. Barney. Kanta ka muna happy birthday. Denise. Happy birthday. Lobat? Akin na, charge natin yan. Lobat yan, di ba? Akin na, malaglag cellphone, mama. Wala na tayo pantawag kay papa. Okay. Palit tayo. Teka lang, may dyan na kayo.